Nem verekedj. Ne haragd. Ne verekedj. Ne csinálj. Nem verekedünk. А ну, як ви тільки що співали, діти? Szépen énekelve, ugyanúgy az előbb. Kristóf, elfértek ketten csillagom. Te se verekedj el. Плач. Hát, Ах, ти хуліганка мала. na minek bántod, látod? Ő is tud bántani. Kész. Малюк, а ну співай, я на солнышке лежу. Як ти тільки що співав? Engem ne csíp, mert én nekem nagyobb a kezem, tudod jól. Куда тащиш? Ő se téged, te se őket, jó? Nem szabad verekedni, testvérek vagytok. Нерви, нерви. Ти хуліган малий. Це ж чудо мале. Нащо ти то зробив? Мамки. Ти що ти робиш? А ну не хулігань. Не видиви, яке мале встрентне. Ужас один. Саша. Na ne verekedjetek. Вот так и кабина. Дивися, дивися, ну то капець. Szétesett?